APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kesodet pen aphi puthot kai apran ason me-et mephun pen puthot Jangmipo niphai 16 arni ahem kachedambom apor tame Langhin constituency keparlo APHLC Jaipong aro asai hem along humri tekang. Bangso kahumri tekang ahut APHLC lamjai sarpo pen lamthe kejai tekang ke neli kedamtang arni abangke sodet ajoksi mei meeting do-an sitame dodun un-edetlo. Bonsitame non abangke me-et mephunlo, lasi kai ateng rat apharman sitame kachesong mate rat asai keklem kedam pon thuverpo puta puthot pachini pon. Lapente Jaipong ahavar along nangkehumri tekang ke neli ning ingsam parpiklo. Lapente APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Jaipong aro atum sitame lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kesodet ajok dovai daru kachonamji aphan masapso sitame dihin akerap pidun. Jaipong along nangkehumri pini det pu kali, laso aphan nangkehumri ta neli ning ingsam pi. Lapen pini abangke kopine nelitum dak maithai than chimum chepare pu amei ke kali. Seta chinili sodet ahut alanglitum ta neli dungan si pate bong tunglo tema laso sitame kopine kopine kasiksak ajoine pen vang un-edetlo. Lasi non keso medet apor sitame chingtung charilo. Lasi chingki nang chethan nang pu nangchehangdun, lasi pini dak an vanglo. Alanglitum pini neliphan ta ning nangpathedunlo lapen ri archim tame nangpajirdun, lasi neli ning isampik alanglitum adap apor nangchipi pen nangchetong thekpo. Lasi akaprek ke pini ke thangta avelo, muthe itum chingtung chari pu. Ache pensi kachetongpo alam chotlo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.